mère inconsolable, ô pauvre et délaissé, oui, garde sur tes yeux ta paupière baissée. Je comprends ton angoisse et tes nobles douleurs, et mêle à tes sanglots mes hymnes et mes pleurs. Plus de vertes savanes et de fraîches collines, où s'ouvrait la grenade aux perles purpurines, plus de hauts cocotiers et de beaux orangers, s'inclinant sous le poids de leurs rameaux chargés. Et tu ne verses plus sur la mer onduleuse, qui vient baiser tes pieds de sa vague amoureuse, les souffles parfumés et les douces senteurs de tes arbres si beaux que les oiseaux pêcheurs, fuyant des flots émus, les rumeurs éternelles, venaient s'y reposer pour embaumer leurs ailes. Mais tout n'est pas perdu, mère, console-toi, il te reste un fils qui t'a gardé sa foi, qui, n'empruntant jamais son vol d'hirondelle, quand tout te trahirait, te resterait fidèle, et qui pour te servir jusqu'à son dernier jour, à défaut du génie, aura du moins l'amour. Un noble enfant à qui tes injustes tendresses, comme aux autres, n'ont pas prodigué les caresses, mais qui, fils généreux et fier humilié, sans se plaindre à ton cœur de l'avoir oublié, se souviendra toujours que ses lèvres jumelles ont sucé l'existence à tes brunes mamelles. Il ira, cet enfant dont le front indompté porte un sombre reflet de ta mâle âpreté. Il ira sur tes monts où siègent les nuages, bleu palais éthéré de l'esprit des orages. Et là, seul et rêveur, si dans l'ombre des nuits, il exhale en pleurant l'hymne de ses ennuis, qu'on pardonne à sa voix quelque accent de colère, car son âme ces jours nous gronde le tonnerre. Il naquit pour chanter les amours et les fleurs, mais le sort l'accabla d'incessantes douleurs. Enfant né pour le jour, persécuté par l'ombre, on l'abreuva de fiel et de dégoût son ombre. Aussi triste mais fier, et bravant chaque écueil, il va seul et drapé d'un généreux orgueil. Sur les âpres sommets, sur la montagne austère, il marche loin des yeux des enfants de la terre. Leur injuste dédain à son âme ont appris à concevoir pour l'homme un trop juste mépris. Mais de ce cœur blessé, la noblesse hautaine n'est jamais descendue au niveau de la haine. Vers un Dieu plus auguste, il aspira toujours, et pour lui la nature a de saint amour. Les torrents écumeux, la foudre et ses ravages ont façonné sa muse à leur concert sauvage, mais son luth amolli pour célébrer tes bords, ô mon île, oubliera ces terribles accords. Pour chanter dans les bois ta verte salazie, sa lèvre épanchera son miel de poésie. Et le jour où, donnant dans un dernier adieu sa dépouille à la tombe et son âme à son Dieu, il se reposera d'une existence amère, tu verseras peut-être une larme de mer.